Nyuzini yomwe yabwera ndionena kuti a George Kasakula tikunena panopa ali m'manja mwa polisi amangidwa ndithudi kamba kotino akuganizidwa milandu ingapo nthawi imene amagwira ntchito kuja ku MBC ngati Director General wa MBC. Penatu zimakhala choncho kuti iweyo tu ikakuona litsiro simakata mvula pa iweyo chaposachedwa pompa timaulutsa nkhani kunena kuti iyeyo wachotsedwa ku MBC ngati Director General. Now allow me mondilole kuti ndifotokozeno zakhala motani kwenikweni. Kuyamba mmene nthawi imakwana cham'ma 9 koloko ndithu mama wale loli ndizoti a George Kasakula anayitanidwa ku Fiscal Police Offices ku Blantyre. Kumeneko ndi kumene amafunsidwa mafunso osiyanasiyana ndipono asimikiza ino ake omwe wakasakulawo kunena kuti iwowa ndizoti amangidwa. Amangidwa ndipono kuchoka nthawi imeneyo cham'ma 9 mama wakha afunsidwa mafunso kumafika ndekuti mwina chakumadzulo kunoku. Ndiye kuti kumafunsabe funso lonena kuti kodi akuti awamanga pa zifukwa zotani. Anyways, nkhani zake ndizonena kuti iwowa amagwira ntchito ngati paja Director General ku MBC nde zikuveka kuti kumenekoko anasokoneza kuti tizinthu tingapo. Inde ma details anatuluke bwinobwino koma paja timapezeka taitolera umomongo bena momwemo basi nkumadikirabe a polisi kuti adzatsimikize zona zenizeni koma pakanali pano pa nkhani ndionena kuti akuti ku MBC kuti kunasowa ndalama zokwana 1.7 billion kwacha zinagwiritsidwa ntchito mwezi umodzi okha. 1.7 billion Malawi kwacha kugwiritsidwa ntchito mwezi umodzi okha. Akuti mpaka anati kumakagula ma laptop 5 pa mtengo wa 70 million Malawi kwacha. Ma laptop 5 70 million Malawi kwacha. Sikugwira tu pamenepa chifukwa chonena kuti ma laptop mwina mukanati muzinena kuti no ma laptop 5 oti nagula mwina 10 million kapena mwina tinagula ka 15 million mwina koma muzinena zonena kuti no ma laptop 5 70 million Malawi kwacha. Nanga ndalama inayo 1.7 billion Malawi kwacha mwezi umodzi magwiritsa ntchito kupanga zotani malingana ndi mmene madetail akubwerera apa tikunena kuti iziru ndisacha zoti zimangoyenda tikatero zidikirirabe apolisi abwera azatsimikize zenizenizo. Akunena kuti notu ndekuti panali ma statement ena ndithu aku bank oyilota navomerezeka amene amaonesa kuti ndiochoka ku MBC ndithu account ya MBC kunena kuti panali ndekuti supplier wina wake amene anapatsidwa ndalama zochuluka kwambiri. Ndalama zochulukatu makamaka mwezi uja wachisankho wa September 2025 ndi imene kumachitika zimenezi basi kutumiza zindalama ukafika ndekuti kuwajenuka ya account ena kuchoka ku MBC kucho. Ndalama zimenezi mukuti zikupita kuti zimapita kuti no ndeti ma statement amene watu kuti akuoneka ndekuti no mu ma business account akalenta MBC omweno amapezeka ndithu ku FDH bank. Ndalama zochuluka kwambiri 1.7 billion Malawi kwacha. Ndipo tu hakunotawa ni madetail malingana ndi kuchoka pa 1 September 2025 kukafika ndekuti no pa 3 October 2025. Mukaona no date lomalizira muzoona kuti no 3 October ndekuti ndi nthawi imene no akuti kunaonongedwa ndalama zinazochoka pa 1 September kukafika pa 3 October MBC inaononga ndalama zokwana 1.7 billion Malawi kwacha. Ndiye mukhoza kuona zonena kuti pa 3 October pa 4 October ndi padzanonso pano apita muthalika amatani amapezeko zoti akulumbiritsidwa. Ndi mukhoza kuti zimachitika noruke kungolekezerano tsiku noti mawa lakero president akhala kusintha akhala alino atalumbiritsidwa kukhala wina ndi kudzavuta. Ndi mwakumbukira nthawi imene zinachita kutengera chinana malomba ndithu kumalemba makalata kunena kuti pasakhale zochitika muofesi mupangamo zofoyira mmene musokoneza ndalama ena mukutumiza ndalama mukuba mmene mwena mpaka kumabayiri mpaka na galu kuba galu ku State House ena akuba magalimoto chani kusokoneza ndala zinthu musone ngati kunena kuti ndekuti dziko libe mtsogoleri tikumangani chana naito kulemba chikalata chinana malomba aja kulembera ndithu ngati m'malo mwa president kuti osapanga zimenezo sachibwana zimenezo zimachitika tu motero ndithudi malinga ndi ma document amene tili nawo panopa. Anyways, tikudikirabe ndekuti apolisi abwere azafotokoze bwinobwino kunena kuti kodi no nkhani zakezi ndi zimenezizi kapena mwina mwake ife tayigulamo kuba tayigulamo nama nkhani komatu zomwe zikuyenda kumeneko ndi zimenezi ndithudi. Apatu nde tisanamepo
pena pake tu dziko litu anthu amatona ngati mwina make ndekuti tu ifeyo ndi monda wawo litu anthuwo zoona ndalama zimenezo 1.7 billion malayo kwacha magayi let's be honest ni ndalama tu zochuluka zimenezo mwezi umodzi sizikugwira yayi mwezi umwe 1 month basi 1.7 billion malayo kwacha. I know, let's not do that. Tisamapanga choncho, tisamalipanga choncho dziko lapo pa polisi mugwira ntchito yanu fufuzani bwinobwino ngati adawa anapanga zimenezo akumandira mulongati sanapanga zimenezo yenewezi mukusowa kale khotele mayenera apange set free and zikhale zabwinobwino zitazi. Otherwise izi sitingamazilole. Kumadabwe kuti kodi anthu amene ankakhala pati mvetse padza ndikumana kuti chakwera yemweyo chakwera oye basi zikuyenda bwino apa muthalikasi kangogona nkhalamba imeneyo chani paliso wina wake uchamati mpeka sambo wina wake kamayankhulitsatu kamenekotu kakamayankhula ndi thamo choncho kumaveka suzonena kuti kana achibale ake nakanadi anawonso ndalama zanifi kuyankhula usati masewera Kasakula kamayankhula ndalama ilo likanga kuti yenda anali chairman inonso pano kuti ena nonsenu yankhula kena kono mundipaseno ineyo maminutes anga special ndi yankhule ndikunali kuyankhulatu kuti atamiketu kuyankhulitsa guys kuyankhula kuja kuti kumamenyerera kuti ono muzipanga zimenezi kuti muziba ndalama zimenezi. Otherwise this is not one ndalama zima 1.7 billion mwana kwacha mapanga nayo chani 70,000 million mukagulire malaptop 5 iyayi yakwana basi nthawi yakwana apa tikumvesesa kuti magaya amene wawa bwanji kodi amayeredwa bwanji amayankhulitsa pamene pacho kuti nkhani zake zinali zotani kunali ndiye kuti nawo zizono kuti chakwera kangochoka ndiye kuti iwo aso ali pampeni owa ndi nthawi jemete nkaulusa nkhani yonena kuti George Kasakula tsopano amuchotseratu ntchito ku MBC kuja chani osatinso kuti chana angomuyimiritsa amuchotseratu ntchito nthawi imeneja tinkanena kuti George Kasakula kodi ndiye mwina mwayi kapena zinotaalawira mayingani ndi contract ili kunena kuti ntchito akuyenera azochotsedwe pakadzafika ndiye kuti mu 2027 2028 kodi amene pasakulakwitsa kubomako sitimadziwa tuzonena kuti pasipasipo panali nkhani zimene zimayendatu kuti munthuyi anaononga kale ndalama izi mumpasabe mpando omwe kuti azipitiriza kuonongabe mbava simazisiyabe pamalo pomwepo mukuyenera muzichose ndiye mwina kapena inani ngati mbali imodzi yoona ngoti tingowachoseratu akamayankha zimilandu zawo atachosedwa kulusa zakhale chipwirikiti ku MBC kuti pano palibe munthu amene akugwira ku MBC ngati director. Anyways kuveka zimphekesera kunja kuti Brian Banda ndi amene akhoza kusankhidwa kupita kumeneko ngati director wa MBC. We're not sure yet komano nkhanizo ndezakhala zikuyenda mazungulira yonse kuti khala ngati akhoza kupita kumeneko Brian Banda imweyo wapa hot current tizonera limodzi komano apapati asire matisiye manja mapolisi gwirani ntchito yanu ndi madetails ena akabwira makamaka nkhani zokhudzana ndi milandu yeniyeniyo osadandaula magays tizakhale kubwera ndikupasani madetail bwinobwino kuti muzitsatira pa Justin Tech Malawi akuti